Ajde, vesplaj! Vesplaj, Milijane! Idemo! Vesplaj! Ajde, drži se! Milijane, na levu stranu, ajde sad, Dragane! Ne smemo ovdje stanemo. Dobar, vesplaj! Ajmo levo obala! Sad na levu obalu! Ajmo jako desni! Dobar, nema veze, nije Milijane, okej? Ne, ajde sedite ti, Dragane, ja idem. Sama smo dva. Sedite na kurtama. Koliko smo Lipljana uhvatili. Ovo je za lov i ribolov. Ovdje! Dragane, evo ga! Vataj! Kurca. Samo polako, brate, sačekaj, samo kanal.
Dobri su, odlično. Levo idi. Ali ne možeš ti da računaš nikad isto da ćeš da prođeš. Dobri. Pa idu kontra. Oni kontrama idu. Znam, okej. Dragan! Ej, ušla kačiga u čara. Zajebano. Jedan neka se gleda znao, dva odmah se druži. Ima u podama jedna stena. A? Treba si da uđeš. Blinka, a? Dobar. Moje veslo. Šta? Ajmo.
Idemo. Znači iznad gore jedno veslo na vratu. Imate veslo još jedno, ali samo može. Čovjek da se pronaći, mene plati, ti ćeš u mene se ga pronaćio. Stvarno vrtano, bacio putem, 2 metra od njega, bacio već ono tamo. Ajmo le. Ajmo, svi. Zanosi, Dušane. Dušane, dobro. Moramo malo... Ajmo se okrenemo sad. Iskači neko vate. Ajde!